Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór fulicor torfóttu sówa háñsa háñsi Ruáingga ókkol raifól ar gulá loiyóre dóijje dé endilla kessú hóbor, yárbaade aró oinno oinno kessú hóbor asé. Te incállah zainto soddún hoilé onora gura fúniba. Aziya tarík óilde 27 tarík Dhisembor 2025, aziya din óilde cónibar. Te foila cúruttu onora fotór mazé dekó diya, e itarar babote onorare zanaiyum dé. Te endilla Bangladecór fulicor torfóttu endilla uggúa hás operecon solai baade, ziyán niki Ramur fulicor tána asé, hoddé asé, e yíanor Ramur fulicor torfóttu endilla sówa háñsa háñsi Ruáingga ókkol zetaráttu endilla hátiyaror gulá loiyóre dóijje en hoiyé, endilla ítara hoiyé dé motafe duwá bóle endilla raifólor, mani ki nohó gulá, buzí faijjó né, zibá niki G04 asé dé asé inor. Te yárbaade aró ítarar torfóttu zanai dé motafe goto haliya Dhisembor macór 26 taríkor din goni goni endilla duñzar thaim 2 baze 40 minit anik óiye dé, étunor mazé Ramur fulicor torfóttu endilla rastar mazé road block diyé, buzó niya? Road block di baade endilla mani ki nohó ítara manúic ókkol sek gorédde eriya, buzó né? Ziyán niki Kuinna Falong hoddé asé Bangladecór, Koksabazaror uore holla, Koksabazaror dháke dháke lamande dháke hondilla hon óibo. Toi e Ramur endilla mani rasta zibá asé dé asé, yárbaade zibá niki Ramu loiyóre Moricca loiyóre bila rasta asé hoddé asé íba eriya, buzó né? Te íbar mazé ítara block di baade rastar mazé endilla gari ókkol tíya gorai tíya gorai sek goitté goitté endilla ekkán CNG gari tíya goraiyé, tíya gorai baade yíanoré sek goijjé, éçe ze niki fasindar ókkol asé dé asé éçe bútore. Te fasindar ókkolor bútore ekzonottú bóle duwá háñsa háñse, zibá niki G04 zibá niki raifól asé dé asé, ínor duwá háñsa háñse gulir gulá faiyé, fokétor bútore, zebor bútore. Buzó niya, zibá niki uggúa fasindar, zibár nam óilde Muhammod Alom, boic óilde 35 bosór. Yárbaade ítare baade íbar fúañti aró fañszon membor accíl, ítara fúañti, ítara bekkúnore fulicor torfóttu suspect goríyore dóra giyé hoiyóre mani zanaiyé Bangladecór midiyar riport motafe. Yárbaade aró éçe ze niki manúic dóijje dé asé, ítara Bangladecór hókumotor riport motafe bicí deri foijjonto endilla mani gulir hátiyaror gular dhoilla bodhoilla gair kanuni ekthibiti ókkol mani zate za mazé aáza goré dé endilla. Toi yíanoré suspect loiyóre ítararé dóra giyé hoiyé. Ar ítara ziín niki manúic ókkol dóijje dé asé, ítarar nam geram hoiyé dé asé, foila cúruttu ekzonor nam óilde Muhammod Alom, boic óilde 35 bosór, ítar bafor nam óilde Cáh Alom, mar nam óilde Nur Nahar. Ítar alamot edres óilde ziyán niki Camp 13, Block E02, Camp Rohingya, ziyán niki Thenghali asé dé asé, Ukiyar eriya, buzó né? Yárbaade dui lombor mazé óilde Enayetur Rohman, 20 bosór, íbar bafor nam óilde Bodor bóle, mar nam óilde Tahera Begom, alamot óilde ziyán niki Camp 1, Block D11, ziyán niki ódode Rohingya refugee camp, ziyán niki Kutupalong hoddé asé yíanor. Yárbaade tin lombor mazé óilde Nobi Husein, boic óilde 44 bosór, bafor nam óilde Cómsul Alom, mar nam óilde Nur Begom. Edres óilde Camp 1, ziyán niki Block E02, buzó né, Kutupalongor eriya ódode. Camp, yárbaade sair lombor mazé óilde Muhammod Rofik, boic óilde 37 bosór, bafor nam óilde Abu Sidik, mar nam óilde Cómsuda Begom. Duizone Cómsida Begom, hala ítara eçe Cómsuda Begom hoiyóre likké, añárar eçe Cómsida Begom asé dé, buzó né? Toi ítara edres óilde ziyán niki Camp 1, Rohingya Kutupalongor ódode íbayó. Baade fañs lombor mazé Muhammod Amin, boic óilde 25 bosór, bafor nam óilde Cáhid Husein, mar nam óilde Jabekun Nahar hoiyóre likké, Sabekun Nahar holla, buzó né? Yárbaade íba táke dé Camp 6, Block D2, ziyán niki Rohingya refugee camp Kutupalong asé dé asé, yíanor ódode. Só lombor mazé óilde Háir Husein, boic óilde 37 bosór, bafor nam óilde Amanullah, mar nam óilde Mustafa Begom. Íba mani ma baf dunízon mara giyé ítar. Toi Camp 24, zibá niki LMS Block D, buzó niya, ziyán niki Leda hoddé asé, Ledar ende furan kemor holla, buzó niya. Yárbaade ítara bekkúnoré mani endilla Bangladecór fulicor torfóttu rastar mazé luwat faiyé dé motafe ekzonottú gulir gulá fai baade ítara bekkúnoré dóijje. Toi yárbaade aró bout kessú lamba cura kaháni ókkol lekí dé asé, asán zubanor mazé hoitó saddé hoilé, ítarattú gulir gulá mula faiyé dé íin loiyóre Bangladecór hókumotor kanun motafe ítarar uore karwai gorá zaibó. Ar ítararé loi baade endilla ziyán ki Koksabazaror fulic estecon yáto thanar mazé loi giyé goi hoiyóre zanaiyé. Toi yar baade endilla ar kessú hóbor Mongduttú zanaiyé de motabe, endilla ziín niki Mog Bayi namor Mog zalem ókkol asé de asé, ítara Mongdure Busidongore Arkanor beci beci town ókkolore kobza goijjé hoi baade, especially Mongdu Busidongor Ruáingga ókkolore Mog Bagi ókkole beca beci zulum ókkol gorér dhoilla bodoilla. Endilla Mongduttú zanaiyé de motabe yar age Mog Bagi ókkole bóle ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé, ítara ek farattú arek farat, ya zattú arek zagat, ya to endilla gang saidot ziín niki asé de asé, ítarattú Mongdu townor mazé za foredde hoilé, zibá niki farar ucór mazé asé de asé, Mog Bagir zimmadar, ítattú endilla tokkanja mokkanja loiyóre endilla Mongdur mazé asanor sáte aza gorí faitto. Toi yar baade ehónor thaimor mazé ziín niki Mog Bagi ókkol asé de asé, Mog Bagir torfóttu endilla Mongdur mazé táke de ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé, ítarare zanaiyé de bóle, endilla mani Disemboror 20 tarikóttu dóra dóri óre, endilla ze honó Ruáingga ókkol zodi Mongdu townor mazé zar ya to aiyér, ítarattú wajib hámaka Mog Bagir gáñthi ziín niki asé de asé, e Mog Bagir borottú zai baade permit luwa goi foribó, ya to tokkanja hoileyó hoó ziyán hoibá hoó na buijjó né. Yani ítarattú zaibar age, endilla Mongdur mazé aza goríbar age Mog Bagir borottú zaiyóre tokkanja luwa foribó, ar olla becór mazé 10,000 tiañ hañsé hañsé Borma tiañ diyaiyó foribó. Buijjó niya? Agor zodi honikka zodi permit sára zodi zadde hoddé hoilé, mani tokkanja sára, ítarare mani beca beci zai zulum goríbo, híro domki ókkol diye bóle. Agor zodi endilla manúic ókkole bólke endilla Mog Bagittú tokkanja loi baade zadde hoilé dua Mog Bagi ókkole endilla eçe beca beci rastar mazé, zaga bazar mazé sek ókkol boá goráiye. Eçe mani Ruáingga koumore endilla beca beci bisari bisari óre dhoilla bodoilla gorí óre sek ókkol goré bóle Mog Bagi ókkole en hoiré zanaiyé. Toi yar baade eçe sek gorí baade Mog Bagi ókkole dode arbar ítararó dode ziyán niki tokkanja mokkanja lodde asé, yar mazé dode Mog Bagi ókkole cóp mare. Yar baade endilla sida Mongdur mazé za forile zar, a hoile aiyóre zendilla goríbo gorók. Toi sirif Ruáingga koumor uore. Buijjó niya? Toi ziín niki Mog koum asé, Hindu asé, aró dhoilla bodoilla ziín asé, ítarattú iín zorurot no duggún. Sirif Ruáingga koumor uore Mog Bagi ókkole beci mani ottisar goré en hoiyóre, mani ki hoó, Ruáingga ókkolor torfóttu zanaiyé de motabe zana giyé, ar Mog Bagi ókkole ziín niki halot cúru goijjé de asé, iínor zoriya Ruáingga koumottú zindigi guzarite beci muckil ói giyé goi, aza goitté, lora sora goitté, ham horos goitté en hoiyóre. Toi yar baade endilla aró kessú Ruáingga ókkolor torfóttu zanaiyé de motabe ziín niki Mog Bagi ókkol asé, ítarar torfóttu endilla kessú zuri apuye ya to attar mukara ucóre mu dhoilla bodoilla ziín niki nelai diyé de asé, ya to ar kessú Mog Bagir ziín niki zimmadar ókkol, boro boro ókkol asé, ítara loiyóre hás bála asé de Ruáingga ókkol, Ruáingga zalem ókkol, Ruáingga Mog hoileyó hoi faribá. Ítarar torfóttu ziín niki gorib gonda mozur Ruáingga koum asé de asé, ítarare dhoilla bodoilla domki ókkol di diyóre tiañ foicá usól gorór hoddé yó endilla zana giyé. For example hísabe hoitó sadde hoddé hoilé ziín niki endilla Mog Bagir boro ókkol loiyóre gom asé, ya to attar mukara ucóre mu, e zendilla asé ere zuri apuye hoilé hoó. Toi ítarar torfóttu ziín niki Ruáingga ókkol asé de asé, ítarare dhoilla bodoilla bahana di tiañ foicá mage. Agor zodi tiañ foicá no dedde hoddé hoilé, ziyán mage de asé, ítarar torfóttu yá no dedde hoilé, tui loiyóre endilla forana ARSA loiyóre baza asót, RSO loi baza asót, military loi baza asót, forana dosana loi baza asót, en hoiyóre dhoilla bodoilla domki ókkol di diyóre endilla tiañ foicá usól gora Ruáingga koumor zaga zobin goru sóol ziyán asé, zattu ziyán fa, yíanoré haríbolla bóliyóre kucíc gorór hoiyóre Ruáingga ókkolor torfóttu endilla zanaiyé, ziín niki Mog Bagi loiyóre bála hás manúic ókkol ziín niki asé ítarar torfóttu. Toi endilla agor zodi no dedde hoddé hoilé ítarare dóri loi zai baade endilla beca beci zai zulum ókkol gorá ba Mog Bagir hotá bólke tará nizor dó hucíyar tákiyóre endilla goríyóre Ruáingga koumoré zulum gorér hoiyóre Ruáingga koumottú zanar. Toi aziya ziín niki Mog Bagi ókkol asé de asé, ítara zulum gorédde zalem ókkol, buijjó niya, íinoré bordac gorí no fariyóre Bangladecór mazé beca beci Ruáingga ókkol dái goi de asé oinno oinno decór mazé. Toi ítara ziín niki asé de asé, tura tura gorí táki goi, ítara aziya gorib de tolla bóli, ítarattú endilla mani tiañ foicá diyóre endilla Bangladecór mazé dáibolla bóliyóre durbasa nái. Toi ehón Arkanor mazé asé de ére bútore aksoriyot beca beci gorib gonda Ruáingga ókkol asé kessú. Ar kessú ziín niki Mog Bagi loiyóre baza asé de asé. Buijjó niya, ekzon zodi Mog Bagit góle den hoilé ítar fura family powerful ói zargói. Buijjó niya, ya to ítar moto bái, zerato bái, halato bái, nanaro, dadaro, zedún ítar begana guccí asé eriya, en bekkún powerful ói zargói. Yani, ziín niki gorib gonda mozlum Ruáingga ókkol asé de asé, ítarar fiçor uore alsó óiyore hádde eriya Mog Bagi hádde. Ziín niki Mog Bagit gólle de Ruáingga ókkol asé de asé, ya to Mog Bagi ye zuri apuye banai diye de asé, ya to Mog Bagi loiyóre gom asé de asé, ítarar torfóttu. Te aziya endilla zalem ókkol íinor babote bisar haré diba? Buijjó né? Íinor babote bisar haré diba? Mog Bagire dedde hoilé, inde Mog Bagiye banai diye de ítarare Ruáingga koumoré zulum goríbolla, Mog Bagiye ziyán niki gorí no fare de asé Ruáinggar hotá gorá bók. Agor zodi honóggua Ruáingga koumor hátiyar dóri ókkolor torfóttu zodi endilla zalem ókkol ínor uore zodi ekcon lodde hoódde hoilé, ítarar abbar zalem ókkol ínor egana guccí ziín niki asé uá, dece bidece zaga maza mazé, ítarar nozdikor mazé Ruáinggar hátiyar dóri ókkol ín hóraf ói zagói. Hóde folana fathi zibá asé, hóde folana zibá asé, hóde íta hóde zalem, hóde ítara awam pablik ókkolore kotol gorér, en gorér, um gorér. Lekin ze niki zalem asé de asé, ítarar egana guccí sáza hái de asé, íte ze niki zulum gorér de asé, ínore ítara nodikír, dikíleyó nodikí fán gorí táke, kiyólla tará to moza fadduwa. Buijjó né? Mozlumor uore zulum háiye, koumor uore aró zulum gorí gorí. Buijjó né? Te Ruáingga koumor hálot óilde ehón endilla. Ruáingga koumor torfóttu dorhás gorédde, ze niki Ruáinggar hátiyar dóri ókkol asé de asé, ítara ekcon loibolla zalem ókkol ínor uore. Agor zodi honóggua Ruáinggar koumor hátiyar dóri zodi tarar uore ekcon lodde hoódde hoilé, hámaká ítara hátiyar ola hóraf ói zaibói, ze niki zalem asé de asé, ítara buzurgo. Buijjó né? Hár nozdikor mazé tarar egana guccí dece bidece zaga maza ziín niki asé de asé. Háir bái, enolín bec hobolla nosai, Ruáingga koumor ziyán hoódde asé, enolín añí zanai.